que no? El laberinto bailando. Difícil de creer. Ahí está Paredojos y el chiquillo. Un matrimonio africano, esclavos del español. Él le daba muy maltrato. Échale, tío, échale. Y a su negra le pegó. Pero allí se reveló el negro. Como venganza por su causa. En la verdad, no le pegué a mi negra. No le pegué a la negra. No le pegué a la negra. Oye, no le pegué a la negra. No le pegué a la negra. No le pegue. Ahí está para la par.